Ҟрымтәи асасцәа рныҟәара хацдыркит Аҟәатәи ахш аалыҵ азауад ала. Аԥшәмацәа урҭ ирзеиҭарҳәеит рнапы злаку аус атәы, иарбан аалыҵу аҩныҵҟатәи аџьармыкьаҿ ицәырыргоу. Ахш аалыҵқәа аус зладыруло амаругақәа ирыхәаԥшит асасцәа. Анаҩс ииасит аалыҵ агьама абарахьы. Это очень хорошее начало. Спасибо. Очень вкусно. Иахьатәи аамҭазы азауад иҭнажьуеит акефир, процентк иҟоу, акефир 3,2 иҟоу апроцент, сметана, абар абри 20 процент иҟоуп, ахырҵәы 4 процентк, ашәи аӡы ҳәа ззырҳәо. Иахьа иаҳҭаз асасцәа даараӡа иргәаԥхеит аалыҵ, дырҽхәеит. Дара иџьаршьеит астабилизаторқәа, аконсервантқәа иахьаҳамҭоу. Ҟрым аиҳабыра абжьаратә комиссиа ахаҭарнакцәа иргәаԥхеит згьама рбаз аалыҵ, еиҳарак иалыркааит 20 процент ахәша змоу асметана. Асасцәа азауад аихьӡарақәа азеиӷьаршьеит, ирҳәеит, даҽазны ианаауа араҟа ирбарц шырҭаху ашәеилаҵеи аҵааршәи раалыҵқәа. Будущее однозначно есть. И попробовав продукцию этого завода, она действительно по качеству, по вкусовым характеристикам достойна. Достойна находиться в одном ряду и с другими производителями. Это конкурентная продукция однозначно. И уверена, что местные жители уже полюбили эту продукцию, как вот полюбила её я. Ахш аалыҵ зауад аҟынтәи асасцәа аҭааит Аԥсны аҩқәеи ацәқәеи анаплакы. Аԥхьа дара иҩналеит аҩы раԥхьатәи аус адуларҭа ацех ахь. Ирбеит иарбан етапқәоу изхысуа аҩы. Анаҩс рҿынархеит аҩы еиуеиԥшым афильтрациақәа иахьырхысуа ацех ахь. Абыржәы ҳара Аԥсны аҩқәеи ацқәеи азауад аҿы ҳауп, нас атехнологиа апроцесс атәы ҳара иаҳзеиҭарҳәеит, дара-дара уамашәа ирбеит. Крым, нас, ишыжәдыруа еиԥш, даргьы, нас, атрадициа бзиа, аҩы атрадициа бзиа ирымоуп, аха абра ирбаз, ираҳаз, абыржәы иҳарҳәаз ала, нас, дара ргәы шьҭыхны иҟоуп, нас, ҳара ҳаизыҟазаашьақәа рҿы абри ахырхарҭагьы, нас, арҿиара, нас, ҳаԥхьаҟа, нас, алҵшәақәа бзиа иалҵуеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҟрымтәи асасцәа аҩы агьама дмырбакәа ирмышьҭит, анаплакы аԥшәмацәа ирызҭарҭәеит аԥсуа ҩқәа рыхкқәа. Отличное вино. Асасцәа ирзеиҭаҳәан аҩы аҟаҵара апроцесс шымҩаԥысуа, иарбан ҩыхкқәоу анаплакы иҭнажьуа, урҭ рыҵәахышьа, рҭаҭәара апроцесс уҳәа изызҿлымҳаз зегьы дырбеит. Судя по тому, что мы здесь увидели, сохраняются традиции виноделия, производится действительно вино с большой буквы. Аҩтәылак аекономика аҿиара ахырхарҭаҟны ирзеиԥшу рацәоуп, ирҳәеит ауадаҩрақәа шыҟоу, аха урҭ рырҽеишьа ҳақәшәап ҳәа азгәарҭеит зегьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.